Proszę Państwa, miło mi bardzo, że jest Was Państwa tyle, że mam nadzieję, że chcecie słuchać tego, co chcę Państwu powiedzieć. Nie jestem sama, jestem z przyjaciółmi, z Krysią Kwasowską, która śpiewa, z Darkiem Zawadzkim, który śpiewa i gra. A ponieważ ja jestem śpiewająca inaczej, czyli fałszuję, w związku z tym będę tylko mówiła. Tu mi się udało, proszę Państwa, w kwietniu 2010 roku powiedzieć swoimi słowami parę słów panu Jankowi Pospieszalskiemu. Przeważnie mówiłam w swoim zawodzie, który uprawiam lat 60. Mówiłam słowami poetów, pisarzy, lepszych, gorszych. Bardziej mi się to podobało, mniej się podobało. Tu powiedziałam swoimi słowami. W nocy mówiłam, co sądzę o tych ludziach, którzy wyśmiewali się z pana prezydenta. Co myślę o tym, co się działo wtedy tutaj. Sądzę, że państwo znakomicie wiecie, co się działo. No i zostałam jak gdyby taka odseparowana, wyklęta. Miałam telefony, że mówię to, za ile się sprzedałam i tak dalej. Więc od razu, proszę Państwa, dzisiaj za nic się nie sprzedałam. Nikt mi za to nie zapłaci. Chcę tu być i jestem. Jestem warszawianką, chociaż urodziłam się w mieście Łodzi, ale od 6 roku życia, czyli wtedy, kiedy już człowiek ma pełną świadomość i pamięć, byłam w Warszawie. Przeżyłam tu najważniejsze chwile swojego życia, przeżyłam tu powstanie warszawskie, okupację, tak zwane wyzwolenie. Widziałam Warszawę, której nie było, zburzoną, i widziałam Warszawę budującą się. Tu w Warszawie kończyłam podstawową szkołę 123 na Różanej. Serwus, daj łapę. Tutaj do Żmichowskiej chodziłam na Klonową, trochę bliżej Śródmieścia. Niedaleko na Miodowej kończyłam warszawską wyższą szkołę teatralną. Nie akademię, to była szkoła, ale miała znakomitych profesorów. Proszę Państwa, całe życie moje było właśnie z Warszawą połączone. I o Warszawie, ale i o Polsce, o tym, co ja sama przeżyłam świadomie, słowami poetów chcę powiedzieć. Ktokolwiek żyjesz w polskiej ziemi i smucisz się i czoło kryjesz, z rękoma w krzyż załamanymi biadasz, przybywaj tu. Odżyjesz. W przestrzeń rzucimy wielkie słowa. Tragiczną je ubierze maską. Ktokolwiek wiesz, co znaczy polska mowa, przybywaj tu. Odżyjesz słowa łaską. Wyzwolin, doczekacie się dnia, przybywszy tu z zapowiedzią. Tragiczną będzie nasza gra. Wyrzutem będzie i spowiedzią. Otrzymamy wysokie tony, jak zwierzyc bijące dzwony. Przybywajmy tu z zapowiedzią. Tragiczną będzie nasza gra. Skarżeniem, chłostą i spowiedzią. Wyzwolin ten doczeka się dnia, kto własną wolą wyzwolony. Rzadko na moich wargach, niech dziś to warga ma wyzna, jawi się krwią przepojony najdroższy wyraz ojczyzna. Widziałem, jak na rynkach gromadzą się kupczykowie, licytujący się wzajem, kto ją najgłośniej wypowie. Widziałem, jak pośród ludzi ten się urządza najtaniej, jak poklask zdobywa i rentę, kto krzyczy, iż żyje dla niej. Widziałem rozliczne tłumy z pustą, jałową duszą, dźwiękami orkiestry świątecznej resztki sumienia głuszą. Sztandary i proporczyki, przemowy i procesyje. Oto treść majestatu, który w niewielu żyje. Więc się nie dziwcie, choć może ktoś milczkiem słuszność mi przyzna, że na mych wargach tak rzadko jawi się wyraz ojczyzna. I o tej ojczyźnie chcę też mówić, proszę Państwa. Wczoraj była taka data, którą właśnie świadomie pamiętam. 1 września. Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i przed drzwiami staną i nocą, kolbami w drzwi załomocą, ty ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi,
Magnet na broń, trzeba krwi. Byleby w garści karabin, taki co w boju nie chybi. Co mi tam śniegi Syberii, co mi tam piaski Libii, co mi tam tiurby i łagry, głód poniewierka, szkorbut, radość żołnierską ładuje, jak chleb i naboje do torby. Na nic mi wieńce sławy, potrzebne mi mocne buty, żeby w nich dojść do Warszawy. Chcę, żeby dudnił głośno po świętym warszawskim bruku obcas łatany w Narwiku, gwóźdź wyszczerbiony w Tobruku. Wiele się lądów zdeptało, wiele się krajów obeszło, ale ziemia wciąż była Polska. Pod każdą żołnierską podeszwą. Na nic mi bogactw szukać. Ja nie mam nic oprócz pieśni. 7 niemieckich granatów mój dom rozwaliło we wrześniu. Był przy tym domu ogródek, w nim trochę warzyw i kwiatów. Ja chcę wygrzebać z tej ziemi 7 niemieckich granatów. Chcę ucałować tę ziemię, którą ukochał dzieckiem. A jeśli paść, to gdzieś w kraju, na piachu, na mazowieckim. Co mi tam troski, kolego? Idziemy przez kontynenty, lecą nasze eskadry, płyną nasze okręty. My pokażemy światu, że Polski jesteśmy warci, byleby wód był mocny, byle karabin był w garści. Ma Warszawa gdzieś w podziemiach rycerzy walecznych chów. Siły jej ukryte drzemią, czekając hasła na bój. Baczność, stój, repetuj broń, w serce wroga mierz. Szarych szeregów roty drzemią snem kamiennym i złotym, czekając hasła na bój. Nie załamie pawiak ducha, w podziemiach będziemy tkwić. Rozwalimy nawet szucha, gdy przyjdzie rozkaz się bić. Baczność, stój, repetuj broń, w serce wroga mierz. Szarych szeregów roty drzemią snem kamiennym i złotym, czekając hasła na bój. Patrzą wszyscy na Warszawę, na jej bezustanny trud. A w Warszawie dni są krwawe, w podziemiach pracuje lud. Baczność, stój, repetuj broń, w serce wroga mierz. Szarych szeregów roty drzemią snem kamiennym i złotym, czekając hasła na bój. Jedna była gdzie? Pod Narwikiem. Druga była gdzie? Pod Tobrukiem. Trzecia była pod Monte Cassino. A każda jak zorza szalona, biało-czerwona. Czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, biało-czerwona. Rozmawiały ze sobą flagi. Flaga fladze dodaje odwagi. No, no, nie bądź taka zmartwiona. Nie pomocą im moce piekła, jam ciebie, tyś mnie urzekła. Nie zmogą nas bombą ni złotem i na zawsze zachowasz swą cnotę. I nigdy nie będziesz biała i nigdy nie będziesz czerwona. Zostaniesz biało-czerwona, jak wszelka zorza szalona. Biało-czerwona jak puchar wina, czerwona jak śnieżna lawina. Biało-czerwona, hej, biało-czerwona. Rozmawiały ze sobą flagi i raz po raz strzelił karabin. Zrobił dziurę w czerwieni i bieli. I krzyczały flagi, nie płaczcie, choćby jeden strzępek na maszcie. Nikt się zmienić barw nie ośmieli. Zostaniemy biało-czerwone, flagi święte, flagi szalone. Spod Tobruku i spod Murmańska, niech nas pędzi dola cygańska. Zostaniemy biało-czerwone, nie spoczniemy biało-czerwone. Czerwone jak puchar wina, białe jak śnieżna lawina. Biało-czerwone. Nocą przy zielonych stolikach modliły się diabły do cyfr. Były szarfy, ordery, muzyka i stukał tajny szyfr. Diabły w swoim sercu głupim, bo niedobrym, rozwiązywały biało-czerwony problem. Łukała flaga,
niczym powinna zginąć, bo jestem inna, bo nie taka dyplomatyczna, bo tragiczna, bo nostalgiczna. To od mgieły, od sinej rozpaczy, od serca, które nic nie znaczy. Flaga jak ballada chopinowska, co ją tkała sama Matka Boska. Ale potem przyszła dziewczyna i przyniosła flagę wysoko, oj wysoko, ku samym obłokom, wysoko, jeszcze wyżej, gdzie się wszystko zapomina, jeszcze wyżej, gdzie jest tylko sława. I Warszawa, moja Warszawa, Warszawa jak piosenka natchniona, Warszawa dumna, biało-czerwona, czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, biało-czerwona, hej, biało-czerwona. Ucz się żołnierzu prawdy, ucz się okrucieństwa, na nic mury Warszawy, gruz twojego męstwa. Za wszystkie boje chwalby, legendy o czynach, jedno miejsce masz wolne, cmentarz w Apeninach. Grób we Francji czy Anglii, czy może gdzie jeszcze, gorzką ziemię i słuchy, pod ziemią złowieszcze. Wszystko jedno, czy swoją, czy też ziemię cudzą, już cię spodni na powrót zwycięski nie zbudzą. Na Nowy Świat krakowskie, biwak pod stolicą, obcy cię nie dopuszczą, swoi nie przemycą. Zostaniesz tu, gdzie wolność, w tym rowie przymiedzy. Przyjdzie wiatr, będzie szumiał, przysiądą koledzy. Dogadacie się jeszcze, pogwarzycie sobie, jak jest na świecie w słońcu i jak w ciemnym grobie. Co szepcą gdzieś w ruinach, co śni się daleko, za Bugiem i za Sanem i za Siódmą Rzeką. Kto uszedł w ciemne lasy, a kto rozstrzelany, co w gruzach słychać uchem przywartym do ściany. Ile tam jest rozpaczy, ile tam jest męstwa. Ucz się żołnierzu prawdy, ucz się okrucieństwa. Ile tam jest rozpaczy, ile tam jest męstwa. Ucz się żołnierzu prawdy, ucz się okrucieństwa. To nie są wiersze, poematy czy polonezy Karmazynów. To Biblia, w której polskie światy z ojców przenoszą się na synów. Dziady Irydion, Pan Tadeusz lub Kordian. Policz owe dzieła i na pokoleń śpiew je przełóż. Co w nich ci zagra? Nie zginęła. Sułkowski, który padł w Kairze, dlatego śnił się znów piechurą w Tobruku nocą. On tam krzyże ustawiał swoim sobosturom. Dlatego żadnej skazy nie ma w Norwida twardym, dumnym łuku, pod którym przeszedł pogrzeb Bema i rytmem grzmiał jak w armat huku. Dlatego oczy napełnione anielskim czy dziecięcym żalem, w ojczystą odwracaną stronę Eloę marła za Uralem. Sybirski jeniec żył udręką, by na wolności z krwi i z dymu światu zwycięską podać ręką z Monte Cassino klucz do Rzymu. Dlatego nie ma w tym fantazji, to nie poezja czy dramaty, cała Europa, trochę Azji. Ach, jakże nasze polskie światy. Żołnierz z nich sobie tekst wybierał, gdy dla ojczyzny lata młode na frontach wszystkich lądów sterał, albo z okrętem szedł pod wodę.
bo żołnierz powstał z Biblii starej i serce mi ogarnął, bystrem i poobwijał ją sztandary i z takim szedł się bić tornistrem. Więc to nie wiersze ani słowa, relikwie marzeń czy pamiątek, tak jak w Genezis tam się chowa naszych od Boga sił początek. Wystarczy zdjąć z nich znak symboli, jak okiennice z okien domu, a ujrzysz wszystko to, co boli, co kochasz, pieścisz po kryjomu i w burzy, która śmiercią wieje, która porwała cię za młodu, zobaczysz wolność i nadzieję z tych ksiąg pielgrzymstwa i narodu. Wczoraj był 1 września, miesiąc temu 1 sierpnia. Pamiętam ten dzień naprawdę jak dziś. Mieszkałam na Mokotowie, na ulicy Odolańskiej 18A. Notabene to był ostatni dom, który się bronił na Mokotowie. Batalion Baszta. Mój brat, 4 lata starszy ode mnie, był łącznikiem, był poza tym w szkole muzycznej, grał na pianinie. Otworzył te pianino, górę, okna otwarte, babcia uszyła biało-czerwoną flagę z sypy czerwonej, z prześcieradła białego. Wywiesiła za okno i zagrał jeszcze Polska nie zginęła, marsz, marsz Dąbrowski. Słuchajcie, to było coś takiego, że do tej pory, jak to mówię i wspominam, to, jak to mówię, ciarki chodzą po plecach. To był zryw wielkiej wolności. Teraz jest oceniany tak czy tak. To wydaje mi się, że było, musiało się odbyć, że młodzież chciała walczyć, że przez to przygnębienie, przez okupację, przez dręczenie, przez obozy, przez wszystko musiała wyzwolić się chociaż taką straszną ceną. Straszną ceną. I taką straszną cenę zapłacił jeden z najwspanialszych poetów, który żył tylko 3 dni powstania warszawskiego. Krzysztof Kamil Baczyński. Oddycha miasto ciemne długimi wiekami. Spowiada miasto ciemne dawnych grobów żałość. Rozrąbane żelazem, utulone snami. Nienasycone płaczem, niespełnione chwałą. Nie wiesz, jeżeli ci się ulice pogłębią i staną się jak otchłań, w której śmierć się przyśni. Powiesz swą myśl mieniącym się nad nią gołębiom i obłokom kwitnącym jak gałęzie wiśni i chmurom, które zawsze te same tam w górze, jak oblicze tęsknoty wykutej w marmurze. Nie wiesz nawet pragnieniom, jeśli cię zawiodą nad brzeg spalonych domów i każą ci skoczyć przez wytłuczone okna do czarnych ogrodów, ażeby na zhańbione prochy zamknąć oczy. Ale uwierz tym głazom, co z kamieni bruku, jak psy zdeptane wyją i krwią ludu chluszczą i rwą się niepomszczone i obramy tłuką. O, niech ci one będą jako słowa ustom, niech ci wydrapią czułość z wzroku i krew z rany, abyś kochając wieki sam był pokochany. O, pij, pij te ciemności zawalonych ruder, przyjmij w siebie to miasto gromów, które wyją tych kilińskich okrzejów jako skardy trudu i kiedy runą w gruzy, niech w tobie ożyją. Stań się krzywdą i zemstą, miłością i ludem. O, chwyć za miecz historii i uderz, i uderz. I znów wśród murów twych stolico, płomień we włosach i błysk w oku, skrzydłami wiejąc nad ulicą, grzmi hardo rytm zuchwałych kroków. Więc nie zginęła i niech żyje. Salwami trzaska słowo Polska, po broń sięgają ręce czyjeś i rosną w górę, rosną wojska. I znów słup dymów w twarz Warszawie, dmą płuca dziejów i znów ona idzie przez krew i ogień w sławę, niezwyciężona, niezmożona. Nie złamie wolnych żadna klęska, nie strwoży śmiałych żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Po Wiśle, Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. W
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolica damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesiem wrogom gniew. To wam, żołnierze Krajowej Armii, dla was ta pieśń wypruta z trzew. Niech mocą ją wasz gniew nakarmi i świst i błysk, i huk, i krew. Naprzód lwy Krajowej Armii, twierdzą naszą każdy bruk. Wir historii nas ogarnia i świst, i błysk, i krew, i huk. Tu nas w kawały rwą granaty, w bryzgi rozsadza grad kartaczy. Na grobach tu zakwitną kwiaty, będzie swobodniej nam inaczej. Tu zęby wilcze, kły lamparcie, miasto szalone, wspaniałe miasto. Tu za natarciem przeciw natarcie, aleje poczta, atak pod pastą. Piekłem żygają ognia miotacze, pali się chłodna dogasa Wolska, ale już jutro będzie inaczej. Niech spłonie miasto, urośnie Polska. A tak da szturmem, szturm za natarciem, a żeby tylko przysłano pomoc, a żeby tylko było wiadomo, że nam alianci nadeślą wsparcie, nim wystrzelimy pocisk ostatni. Głód bohaterom kiszki skręca, sennieją oczy, słabną ręce, słania się ściele żer armatni, las krzyży wyrósł wokoło strzelnic, wróg nasze matki pędzi na czołgi, za Wisłą milczy swołocz z nadwołgi. Przywarły działa czerwonych sotni i coraz więcej spalonych dzielnic, i coraz ciemniej, coraz śmiertelniej, coraz samotniej. To amunicji, broni, broni trzeba, giniemy. Chryste, broni nam, rzućcie z nieba. Tu śmierć wytłukła 100 tysięcy w kanałach, bunkrach, kazamatach. Wytłucze więcej, jeszcze więcej i pójdą straszne niedobitki w kacety, piece i kibitki. A tam się szczwane wychytrzają panki ślinią, ceplenią o sumieniu świata. Dyplomatyczne rozkładają ręce. Nie nas pomadą, nie mas wazeliną. My umieramy w glorii, nie w cykorii. Niech ryknie ta pieśń skurwysynom, by razem z nami weszli do historii. Niech ich po nocach koszmarami dławi. Niech wzgardą wolnych smaga ich jak biczem. Niech się do kresu rozpaczą wykrwawi. Niech poza groby sięga i skowycze pieśń o powstaniu w samotnej Warszawie. Kiedy śnieg cicho pruszył zimową pogodą i smutnie nad dachami gasło słońce krwawe, z pomnika wzniesionego za najeźdźcy zgodą Mickiewicz zamyślony patrzył na Warszawę. Owiany zimnym wiatrem wiejącym od Wisły, wonią zeschniętych liści i trupiego gnicia, przenikał wszystkich ludzi najskrytsze zamysły i mury, których nigdy nie widział za życia. Patrząc w zamku królewską potrzaskaną głowę, w kościotrufy kościołów jak potworne sztolnie, mierzył to, co zrobiło Herakulum nowe, które na śmierć męczeńską poszło dobrowolnie. Ujrzał łunę nad miastem i więzienne kraty, okrucieństwa nieznane ludzkiej wyobraźni. I słyszał, kiedy milkły moskiewskie armaty, ażeby swym milczeniem dopomóc tej kaźni. Jak Bóg wszechmogący mieczem Archanioła, wodząc wieszczą swą ręką na lewo i prawo, oddzielał tych, co milcząc nie ugięli czoła, od tych, co są narodu skorupą plugawą. I wtedy w sercu z brązu zadrgał wielki temat, którego nikt poza nim godnie nie wypowie. I w tym wichrze od Wisły rozpoczął poemat. Warszawo, wiecznie wolna, ty jesteś jak zdrowie. Wypędzono z Warszawy wszystkich mieszkańców, z naszego domu 18 Odolańska. Powstańców na lewo rozstrzelali, ludność cywilną na prawo. To byli, proszę państwa, Niemcy. To nie byli naziści, to nie byli hitlerowcy, to byli Niemcy. Ci Niemcy, którzy rozstrzelali, ale i tacy Niemcy, którzy pytali mojej mamy, czy ma garnek na przykład, bo nas wyrzucają. Mama mówiła, dzieci mi zabijecie, a wy o garnku pan mówi.
No i poszła po ten garnek z tym Niemcem i to uratowało nie tylko moją rodzinę, ale cały dom 18, bo nas najpierw wygnali na Służewiec, potem do Pruszkowa, a tam przyjeżdżała kuchnia niemiecka. Przede wszystkim ci Niemcy tak wyłuskiwali dzieci, kom-kom mówili i dawali zupę. I ludzie ręce do gorącej zupy, a myśmy mieli garnek, proszę Państwa. Więc byli Niemcy. Wszystko to byli Niemcy. Myśmy nie wiedzieli, czy nazista strzela, czy hitlerowiec. Niemcy. A teraz nie wolno mówić Niemcy. Ja prowadziłam program dla dzieci w telewizji Ziarno. I tym małym dzieciom mówiłam o swoich przeżyciach, o Niemcach, o... Powiedzieli, nie, musi pani być naziści. Ja mówię, no dzieci na pewno zrozumieją, co to są naziści, takie małe. No więc to jest tak, taki nowy patriotyzm, tak nie ma Niemców, tak są tylko stalinowcy albo NKWDziści. No, ja sądzę, że warto przywrócić słowa i treści właściwe pewnym słowom. Ale rozgadałam się, wyrzucono nas, Warszawy nie było. Zostało wiele domów jeszcze, ale Niemcy świadomie je niszczyli. Ktoś bardzo bliski był tak wziętym do niewoli i musieli chodzić do mieszkań. Wszystkie wchodzili, wszystkie co futra, srebra, obrazy jakieś, to wszystko jechało transportami do Niemiec, a potem przyjechał taki i taka ściana, co czasami Państwo widzą, zwalała się i tych domów następnych nie było. Niektóre ocalały, to przeważnie te, gdzie Niemcy byli zakwaterowani. Ale zaraz nazajutrz, to jest dnia 18 stycznia, kiedy skwierczące miasto dogorywało niczym ofiarna jałowica na religijnym stosie i tylko drgawkami kończyn świadczyło o życiu, które było śmiercią. Na rogu ruin i kresu, na rogu zwalisk i zgrozy, na rogu gruzów i śmierci, na rogu marszałkowskiej i jerozolimskiej, co padły sobie w płonące objęcia, żegnając się na zawsze, całując płomiennie, zjawiła się pękata warszawska babina. Nieśmiertelna paniusia w chusteczce na głowie postawiła dnem do góry skrzynkę na ruinach, podparła ją meteorem, jakimś szczątkiem miasta i zawołała nieśmiertelnym tonem: do herbaty, do świeżego ciasta! Założycielko, pionierko, muzo, dziś stuki łomot w całej Warszawie ku twojej sławie. Dziś każdy murarz każdą nową cegłą pomnik twój znosi i cała Polska, paniusiu, paniusiu, sławę twą głosi. Sława królowej w koronie ruin, sława tej, której po prostu na imię Warszawa. W Warszawie bardzo wcześnie budzą się ptaki i tramwaje. Ja to przeważnie słyszę, ale rzadko kiedy wstaję, no bo po co ptaki wypędzać z gniazd? Ja pójdę na podwale, pójdę na nowy zjazd, albo nie pójdę wcale. A jeśli wstanę kiedyś tak bardzo wcześnie rano, nie pójdę na Mokotów, nie pójdę na Muranów, ja pójdę na plac Zamkowy i na plecach podniosę Zygmunta, żeby był nowy. Królu Zygmuncie, jak się macie? Co tam widać z waszej kolumny? Widzę życie na Mariensztacie, jestem dumny. To jakaś mania, daje słowo. Czyżbym w istocie zbyka spadł, że każdą nocą księżycową muszę odwiedzić Mariensztat. Żadna mnie siła nie powstrzyma. Jakby sam premier? No to co? Jeszcze chwila, już mnie nie ma. Jak ptaszek lecą, a ciotunia płacze i domowi, i wszyscy się pytają mnie, co pan tam widzi, niech pan powie. A ja im odpowiadam, że Mariensztat to moje natchnienie, Mariensztat to drogie kamienie. Na Mariensztacie Warszawę poznacie piękniejszą niż marzenie. Więc ogłaszam, w to lato autor w nocne godziny, z powodu Mariensztatu, w innych sprawach nieczynny. Królu Zygmuncie, a was tam postawili jak się należy? Odstoję sobie i basta, miecz mój wieki odmierzy. A na Nowogrodzkiej muzykanci grają tango numer twych butów 43. I walca liść we mgle. Nadchodzi wieczór, proszę pani, a potem noc nadciągnie za nim, jak liście szepczą zakochani przed dworcem EKD. Tu może nuty dostać muzyk, a o dwa kroki gladiolusy, jeśli to dzień imienin. A z owocarni facet dźwiga na wpół rozcięty melon, gigant, dla mani lub dla gieni. Więc owszem, proszę pani, Paryż, rozumiem, Paryż, te bulwary, kina w neonach, lecz niech skonam na wieczne pióro me. Ja wolę niż bulwarów blaski na Nowogrodzkiej, kurz warszawski, a no co małe srebrne gwiazdki przed dworcem EKD. Królu Zygmuncie,
I cóż, że był kiedyś król niewielkich zasług i sławy, a przecież duma i ból i święte miejsce Warszawy. Warszawo strzaskana kolumną, Warszawo zdruzgotana jak Maria, Warszawo dumna, tyś nie umarła. Płynie Wisła od Krakowa, od Sandomierza, od wszystkich polskich gleb. Patrzcie, stoi Warszawa. Kto się na nią zamierza? Kula w łeb. Spójrz, jakie słoneczniki na tej ulicy z boku. A ten szum jak przed kinem? To wiatr wieje przez groków, mruczy w zieleńcach, jakby pisał wiersz. Ech, kocham cię do szaleństwa, ty warszawski wietrze, warszawski wiatr. Po Starówce i Mariensztacie warszawski wiatr. Wy się w nim, jak ja, zakochacie. Warszawski wiatr, srebrny wiatr, jak warszawska syrena, jak fortepian Chopina, nieśmiertelny warszawski wiatr. Tak, proszę państwa, pisali poeci, wychwalali tę Warszawę, która rzeczywiście podnosiła się z gruzów, jak nowe, stare miasto, bo starego miasta też nie było, tylko było nowe, jak stary, nowy świat. Takie piosenki były, dużo ich było, śpiewaliśmy. Ja najbardziej lubię taką piosenkę, jak już jestem stara, jak przypominają z PRL-u piosenkę, to idzie młodość, młodość i wtedy wchodzę na scenę. Proszę państwa, oczywiście nie... Niestety nie pisano wtedy o tych miejscach, które też w Warszawie były. Nie pisano o podziemiach na Koszykowej w ministerstwie, nie, w ministerstwie czego, przepraszam? Tak, podobno jest takie, znaczy było takie. Tak. Nie pisano o kaźni w Instytucie Lotniczym, tam gdzie teraz stoi pomnik lotnika, a kiedyś, proszę państwa, stał na Placu Unii, jeżeli ktoś nie pamięta tego. Nie pisano o Rakowieckiej. Wracali ludzie z zachodu w bateldresach, wracali do rodzin, wracali do Warszawy, ale często wracali do więzienia albo nawet nie na cmentarz, tylko tam, gdzie ich wywożono i teraz ich odszukują. Gdzie są ci ludzie? Poeci, których moje pokolenie było zabronione w moim pokoleniu. Ja się wychowywałam na Gałczyńskim, na Broniewskim, trochę na Słonimskim. Niektóre wiersze mówiliśmy, że są Jurandota, były Hemara, ale Wierzyński, Baliński, Hemar, Lechoń to byli zabronieni. I Kazimierz Wierzyński napisał taką elegię przy rozwiązaniu Armii Krajowej. Za dywizję wołyńską nie kwiaty i wianki, szubienica w Lublinie, ojczyste majdanki. Zabój o naszą Rosę, ostrą dramę Wilno, sucha gałąź lub syłka na rozpacz bezsilną. Za dni i noce walki, za lata udręki, taniec w kółko raz w oczy, a drugi raz w szczęki. Zabój o naszą Polskę, za celny strzał Krysta, pluton egzekucyjny dla wszystkich, do czysta. Zwinąć chorągiew z masztu, krepą jest zasnuta, za dywizję Rataja, Okrzei, Trauguta, pociąć sztandar w kawałki, rozdać wśród żołnierzy. Na drogę niech go wezmą, na sercu niech leży. Dusze, jeśliście żywe, zlitujcie się. Serca, jeśli bijecie, zbuntujcie się. Ludzie, jeśliście ludźmi, stańcie w okopach ziemskich i świętych. Rozpaczy obłąkana, nie zabijaj nas. Siło opoki wiecznej, nie omijaj nas. Wiaro łaską czynna, daj nam wytrwanie. Moc nieugiętych, krzyże z Boga odarte, dźwignijcie nas. Prawdy kłamstwem pobite, pomścicie nas. Ognie na górze Synaj, spod waszych znaków, miecz
nasz obrońca. Matki, któreście kiedyś rodziły nas, ziemie, któreście kiedyś karmiły nas, niebo nad Wisłą daj nam sprawie jedynej, służyć do końca na żołnierzy za kraj nasz bijących się, na żołnierzy w podziemiach kryjących się, na wszystkich wiernych Polsce w walce i śmierci, a bez pomocy, na wszystkich wiernych Polsce w walce i śmierci, a bez pomocy. Gdy pradziad mój na Sybir szedł, powiedział sobie trudno, ja wolę iść już w piekło to, niż wdepnąć. I choć tam było bardzo źle, to mówił, ja wytrzymam, bo chciał do kraju wrócić, gdzie czekała nań rodzina. Gdy wrócił, miał 40 lat i całkiem siwą głowę. O tym, co przeszedł i jak żył, nie wspomniał nigdy słowem. Gdy dziadek mój na wojnę szedł, powiedział sobie trudno, ja wolę iść już w piekło to, niż wdepnąć. Nie powojował długo fakt, lecz został dobrym drwalem. 6 lat wycinał tęgi las, gdzieś w tajdze za Uralem. Gdy wrócił, miał 40 lat i całkiem siwą głowę. O tym, co przeszedł i jak żył, nie wspomniał nigdy słowem. Mój ojciec na wojenkę nie poszedł, był za mały, lecz całkiem siwą głowę ma i przeżył 2 zawały. Ja osiągnąłem w życiu 50 lat, nic więcej. Na głowie lekki siwy szron i trochę drżą mi ręce, lecz gdybym musiał wybrać, też powiem sobie trudno. I tak jak ojciec i jak dziad, nie wdepnę. Państwa, chwila wyjaśnienia, dlaczego jesteśmy w takim zespole tutaj. Jak nadszedł czas wojenny, to chyba wyjątkowo w całej historii aktorstwa polskiego rzeczywiście byliśmy jakoś zjednoczeni. To był wielki bojkot środków masowego przekazu przez aktorów, przez ludzi sztuki, nauki, telewizji, radia, dubbingu, filmu. Występowaliśmy tylko w teatrach. Teatry były nabite. Witano nas bardzo, bardzo gromkimi oklaskami. Dziękowano nam. I wtedy ksiądz Jerzy Popiełuszko, błogosławiony ksiądz Jerzy, zaprosił aktorów do mszy za ojczyznę na warszawskim Żoliborzu. Była to wielka nobilitacja dla nas, dla aktorów, których kiedyś dawno tam chowano nawet za murem cmentarza. Stawaliśmy przy ołtarzu, byliśmy trochę zażenowani, czytaliśmy lekcje, modlitwę wiernych, mówiliśmy poezję. Poezję, która była bardzo różna, romantyczną poezję, która bardzo pasowała jakoś do tamtych czasów, i Słowacki, i Mickiewicz, ale i tą poezję pisaną wtedy, Ernesta Bryla, Joasi Szczęsnej, pisała również Teresa Boguszewska, która pisała właściwie do takiego koszyczka dla księdza Jerzego,
wiersze jak gdyby takie bardzo aktualne. Ona nazywa się w ogóle Hanna Królak, wydała teraz bardzo dużo różnych tomików, wierszy pięknych. Usłyszycie Państwo jej wiersze współczesne, smoleńskie. A wtedy była anonimową osobą. I wtedy Kościół przygarniał właściwie ludzi wszystkich. Wtedy Kościół był zjednoczony. Wtedy nie było, bo to już było po tamtych ówczesnych księżach patriotach, bo teraz są nowi księża patrioci. W cudzysłowie tak te patrioci. Ale wtedy Kościół był zjednoczony i my byliśmy w Kościele. Kościół nas przytulał. Były to, prawdę można było mówić, w kościołach, w salach parafialnych, w domach prywatnych, bo i takie koncerty się odbywały. I po mszach za ojczyznę potworzyły się takie grupy, które jeździły po całej Polsce. I ja z Krystyną, śpiewaczką, absolwentką Akademii Muzycznej, z Darkiem Zawadzkim, który, proszę Państwa, był młodym chłopcem, wtedy myśmy go przygarnęły, żeby nam się średnia wieku zmieniła troszeczkę. A teraz został dziadkiem niedawno, więc trochę żeśmy się wszyscy zmienili, ale nie zmienił się nam, jak Państwo widzicie, repertuar. Bo to wszystko, co tutaj słuchaliście, to myśmy tworzyli takie programy. Programy, które można powiedzieć, zamknąć w trzech słowach: Bóg, honor i ojczyzna. Nie wiem skąd wytrzaskiwaliśmy różne teksty, wiersze, ktoś nam podsuwał, gdzieś ktoś wydobył, ktoś przesłał gdzieś za granicy. I tak się tworzyły kilkanaście różnych. Kilkanaście różnych programów, z którymi jeździliśmy. I jak żeśmy dla kogoś, kto kiedyś też był chociaż troszkę aktorem, dla tego Polaka, który ma niekłamany autorytet jedyny, który tak walczył o nas, o Polskę, sądzę, że wyglądałby trochę inaczej, gdyby żył. Jan Paweł II, nasz wielki papież błogosławiony, Jan Paweł II, chciał, żebyśmy zdali sprawozdanie, co żeśmy robili. I myśmy obliczyli wtedy, byliśmy w 460 miejscach, więc wędrowaliśmy trochę. Nie tylko był Darek na gitarze, ale byli również organiści, bo nasze koncerty od Katedry Wawelskiej do jakiejś małej chałupy pod Lublinem na przykład, też pamiętam. Także i był organista, jakiś i pianiści byli, ale najczęściej właśnie wędrowaliśmy z Darkiem. Bardzo się cieszę, że pan przyjdzie. Bardzo się cieszę. Dziękuję panu bardzo. Do widzenia panu. Chciałam dalej powiedzieć, że tą historię, którą historię tworzyliśmy, nie podobam się temu panu, ale to nieważne, proszę państwa. Stara jestem, więc nie muszę się podobać. W tym czasie. Tam polszczyzna bardzo piękna, jest trochę ładniejsza niż moja. W tym czasie, proszę Państwa, ludzie, ten lud, dla którego niby ta władza ludowa była, czyli robotnicy, zaczął się buntować. I pierwszy zbuntował się, o dziwo, Poznań, 56 rok. Jest taka ikona tego Poznania, wiersz o małym chłopcu, o Romku Strzałkowskim. Śpij spokojnie, mój mały chłopczyku. Nie oddano nad grobem twym salwy. Ciebie nocą grzebano po cichu, bez honorów, bez słów i bez salwy. Posłuchajcie mnie, chłopcy z nad Nilu, z nad Tamizy, Sekwany, z nad Wołgi. Wasz kolega z nad Warty dziś zginął, kiedy szedł z transparentem na czołgi. Osłuchajcie mnie, chłopcy, wśród śniegów, spod parnego usłyszcie mnie nieba, nasi chłopcy szli w pierwszym szeregu, z transparentem żądamy chleba. Nasi chłopcy odważnie i śmiało szli jak dzieci, z ufnością, lecz z gniewem, przeciw obcym, a bliskim szli strzałom, aż się krew pomieszała ich z chlebem. Jeszcze uśmiech, a serce już kona, jeszcze na drzewcu ściśnięte rączęta. Twoja misja, chłopczyku, skończona, nasza rozpoczęta. Ktoś ułożył nam z miesięcy nasz bolesny polski rok, odmierzany wśród tysięcy zaciśniętych gniewnie rąk. W polskim marcu chór krętaczy począł coś o Żydach pleść.
bezlitośnie przeinaczył naszych słów żarliwą treść. Styczeń kazał się pokajać i do zgody podał dłoń, żeby potem byle pajac mógł ograbić wspólny dom. Czy miesięcy nam wystarczy? Czy jak było, będzie tak? Czy z honorem, czy na tarczy? Czy nadziei sensu brak? Gdyż czerwcowych dni cierpienia zdjął październik brzemię krwi, nikt przestrogi nie doceniał, choć już czas ku temu był. Więc na murach ślad po kuli musiał starczyć zamiast słów, gdy ofiary zebrał z ulic ugłaskany słowem tłum. Zaleczyli żywi rany, przebaczyli z biegiem dni, aż po grudzień, gdy znów bramy otwarł syren gniewny krzyk. Z nieokrzepłych ludzkich cierpień, kiedy miarę przebrał czas, spłynął gniewem polski sierpień, który z kolan podniósł nas. Czy miesięcy nam wystarczy? Czy jak było, będzie tak? Czy z honorem, czy na tarczy? Czy nadziei sensu brak? Od krwi przelanej naszych braci, od ceny, którą trzeba płacić za robotnicze zawezwanie, uchroń nas, Panie. Od poniewierki, zatracenie, od wyzbycia się sumienia, od lęku przed tym, co się stanie, uchroń nas, Panie. Od dzieci naszych znieprawienia, od umysłów zniewolenia, od tych, którzy kłamią, uchroń nas, Panie. Od rozerwania rąk, łańcucha i upodlenia ducha, od popadnięcia w obłąkanie, uchroń nas, Panie. Za solidarność narodową i wszystko to, co jest odnową, na życie czyste, daj siłę, Chryste. Pod tym krzyżem, gdzie rozdarta umierała w nocy Polska, w lodach Wisły, w śniegu grudnia, stała matka częstochowska. W tłumie matek popychana, osiwiała, ledwie żywa, pod tą bramą, pod tym krzyżem stała matka boleściwa. Okutana szatą z lodu, poczerniała i milcząca, solidarnie z ludem swoim stała matka bolejąca. Zatroskana i bezsenna, jak dziś każda z polskich matek, przytuliła nas do serca, gorzką mocząc łzą opłatek. Matko nasza, Matko Boża, porana cała w troskach, większą wiarę i nadzieję daj nam, Pani Częstochowska. Zapuszczajcie, chłopcy, silniki. Pokażemy, jaka siła jest w nas. Transportery, armatki, gaziki, niechaj snują ulicami miast. Powłączajcie, chłopcy, migacze, niech błyskają jak niebo przed burzą. I niech motłoch bezradny zobaczy nas dużo, nas dużo, nas dużo. Nasze pały pracowały, snuł się gaz. Dziś jedziemy, nie bijemy, mamy czas. Dziś parada, defilada, asfalt drży. Niech się dowie każdy człowiek, co to my! My jesteśmy opoką, ostoją. W nas ma władza, ramię niezawodne.
Nasze żony w kolejkach nie stoją, nasze dzieci nie bywają głodne. Nas stać na to, aby dzień po dniu defilować z rykiem silników wśród milczących przechodniów, przed oczami milczących pomników. A przestrzeń przed nami szarymi domami zamknięta. Na domach tablice, kto wszystkie ulice wspamięta? I po co to komu nazwiska na domu, kto czyta? Historia jak życie została o świcie rozbita. Jeśli jakieś zbuntowane ścierwo głos podniesie, że mu chleba mało, to oberwą łajdacy, oberwą kopa w brzuch, w oczy gaz, po łbie pałą. A gdy wyjść zechcą i krzyczeć, choćby nawet ze sztandarem czerwonym, my natychmiast zamkniemy ulicę bezlitosnym stalowym kordonem. Niechaj wiedzą, że jesteśmy gotowi, niech jak skazańcy pod murami stoją i niech nikt przenigdy się nie dowie, że to my, a nie oni się boją. Ofiara się spełniła, ktoś dał za nas krew, a myśmy nie zważali, siedząc nad wieczerzą. Ofiara się spełniła, brat ciało odbierze, jak tylko mu pozwolą iść, gdzie zwłoki leżą. Ofiara się spełniła, a myśmy nie wiedzieli, myśmy nie zważali, myśmy wieczerze jedli, tchórzliwi, zgłodniali. A za nas tylu w smrodzie, w celach, na betonach, przez cały kraj dalej, wyżej i szerzej, teraz bić się nam w piersi i zmawiać pacierze. Ale i temisa est, koniec, ofiara spełniona. Nie wyzwolili się tą jedną śmiercią, choć teraz płaczą i u grobu klęczą. Za mało im, za mało, żeś był tak dręczony. Staną z klęczek i pójdą prosić o talony, urządzać się, pić wódkę, koks załatwiać zięciu. Boże mocny, Boże nieśmiertelny, miłosierdzia nad skorupą polskich dusz, grube chamstwo codzienności skrusz, niech opadnie z nas wódczana zwykłość nasza, niech się spełni święto tłumem niedzielnym, poniedziałki strachu, wtorki w niejakości, środy w poniżeniu, czwartki w szarości, piątki świątki, rozwiej Boże miłości, otępiałe niedomyśli porozpraszaj, otwórz świata w przezroczyste milczenia i nie pozwól nam żyć w pocie co nocnym. Boże święty, nieśmiertelny, mocny. W wielkim świecie zagubiona, chudym latom wiecznie wierna, z twarzą szarą, niespokojną, pod sklepami w tłum wciśnięta, kołysana pszenicami, posiekana wojenkami. Nasza Polska, moja święta. Polsko, Polsko naszych zdarzeń, Polsko smutków, klęsk, zawiei, Polsko, Polsko naszych marzeń, Polsko, Polsko mej nadziei. Niecierpliwa, gniewna, chmurna, wciąż daleka od przystani. Polsko biedna, ale dumna, Polsko, cóżeś ty za pani. Z dni sierpniowych podźwignięta, z kruchych skorup poskładana, w prawdzie słów odnaleziona, na pożytek przyszłym czasom, twego gniewu odrodzona, by nie spytał syn twój kiedyś, a gdzieś ty był wtedy, tato. Polska,
Polsko, Polsko naszych zdarzeń, Polsko smutków, klęsk, zawiei, Polsko, Polsko naszych marzeń, Polsko, Polsko mej nadziei. Niecierpliwa, gniewna, chmurna, wciąż daleka od przystani. Polsko biedna, ale dumna, Polsko, cóżeś ty za pani. Polsko biedna, ale dumna, Polsko, cóżeś ty za pani. Wszyscy, coście dziś biedni, co jecie chleb powszedni, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. Ci, co gorzko płaczecie, ci, co drogi nie wiecie, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. I wy mali, nieważni, żyjący w bojaźni, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. I wy życiem zmęczeni, otępieni cierpieniem, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. Niech to światło ogromne stanie się naszym domem, niechaj w promieniach gwiazdy ręce ogrzeje każdy, niech odetchnie wolnością pod jasności jasnością. Pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. Powstańcie i nie bójcie się, gwiazda rozwija skrzydła swe. Powstańcie i nie bójcie się, już ogień w nas rozpala się. Wstańcie, w oczy sobie popatrzcie, od najprawdziwszej prawdy zapłaczcie. Wstańcie i spróbujcie na nowo powiedzieć prawdy słowo. Powstańcie, podźwignijcie się, niechaj jak mury dźwignie się śpiew. Powstańcie i nie bójcie się, gwiazda rozwija skrzydła swe. Przyjdzie czas, kiedy ludzie tak niby garbaci, tak nisko przyduszeni, grzbiety rozprostują i zamiast garbu skrzydła na plecach poczują. I choć do dziś samotni, nagle znajdą braci, będą się mogli słowem, nie kłamstwem podzielić, spojrzeć w oczy, zobaczyć w zmęczeniu nadzieję i ten wiatr zrozumieją, co im w skrzydła wieje, choć o skrzydłach od wieka wieków zapomnieli. Przyjdzie czas, kiedy w lustro popatrzą bez wstydu i nie będą do siebie chrząkać, podmrugiwać i twarz swoją obejrzą, jak ją inni widzą i twarz innych zobaczą, nareszcie prawdziwą. Bo nie, tak być nie może, jak zawsze bywało, kiedy się chwilę niby polatało i zaraz trzeba było białe pióra zrzucić i do pełzania pokornie powrócić. O nie, tak być nie może i tak już nie będzie, żebyśmy się nie mogli inaczej utrzymać, jak tylko klęcząc. Jeśli ludzie wszędzie podniosą się, to dźwigną ojczyznę do lotu. I choć nikt z nas nie ma tej siły olbrzyma, to do pełzania już nie ma powrotu. I my musimy lecieć. Choć tak bardzo bolą skrzydła, choć przed nami ciemność i zmęczenie, bo inaczej, inaczej nam pełzać nawet nie pozwolą, a nasza mowa zmieni się w milczenie. Każdy twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą twoją się ukorzę, ale zbaw mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści strzeż mnie, Boże. Wszak ty jesteś niezmierzone dobro, którego nie wyrażą słowa, więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja.
moja stanie. Ale zbaw mnie, Panie, od nienawiści i ocal mnie od pogardy, Panie. Ale zbaw mnie, Panie, od nienawiści i ocal mnie od pogardy, Panie. Smoleńsk, nowy miesiąc w kalendarzu polskich miesięcy. Boże, weź ziemię moją jak listek zmarznięty i ogrzej, ukryj w swoich dłoniach świętych. Może się jeszcze z lodu do życia odwinie i w żyłach rzek nadzieja, a nie krew popłynie. Może znów Wisła będzie Wisłą, a nie blizną. Może się nam ojczyzna zrośnie z ojcowizną. I to, co dobre w kraju, dobrym będzie w domu. Boże, ogrzej oddechem ten listek skulony, niechże się jeszcze chwilkę pozieleni. Boże, wydobądź nas z cienia jesieni. Przeraża bezwład ciał przed chwilą jeszcze żyjących. Niedaleko, rzut beretem, bratnia ziemia Katyń. I tu i tam krzyż dźwiga się wysoko. I tu i tam palą się znicze. Każda łza rozłupana na dwoje. O, Polsko moja! Już podali sobie ręce tamci nasi i ci bliscy. Tak się szybko rozpoznali. Krzyże w rękach, dziury w głowach, ci z Katynia pokazali nasi bliscy. Zapłakali. Nieśli wspólny krzyż na barkach, ten z tabliczką od harcerzy, tym z Katynia i Smoleńska wieczne odpoczywanie, tym z Katynia i Smoleńska wieczne odpoczywanie. Widziałam Polskę prawdziwą. Stała boleściwa na ulicach Warszawy. Wchodziła w tłum na krakowskim przedmieściu. Zapalała znicze, aż wosk wtapiał się w chodniki. Układała kwiaty te biało-czerwone i żółte tulipany dla pałacowej pani. Ocierała łzy, przywołując bliskich. Stale odwracała twarz, patrząc wstecz, mówiąc, że to ostatni raz. Ale jeszcze przerażonym wzrokiem widziała na wpół rozcięte drzewa, ziemię przeoraną z bliznami jak Katyń i skrzydło samolotu wbite w grząską glebę z wołaniem do nieba: Panno Święta, co jasne je bronisz, Częstochowy? Ziarno piasku pod Smoleńskiem krzyczy krwią. Ziarno piasku pod Smoleńskiem krzyczy krwią. Pod betonem otulone, ciepłym piaskiem szczątki śpią. Pod betonem otulone, ciepłym piaskiem szczątki śpią. Naród zamarł. Gdy się znajdziesz na tej ziemi, by zostawić im modlitwę serc zranionych, weź do Polski krwawe ziarnko, ziarnko małe,
ta z krwią polską, krwią niewinną, wargą zimną, całowane. Ono ziarno spod Smoleńska krzyczy krwią. Ono ziarno spod Smoleńska krzyczy krwią. Nie bądź pewny, że ci tam na pewno śpią. Nie bądź pewny, że ci tam na pewno śpią. Oni żyją w każdym ziarnie, słyszysz? Ziarno krzyczy krwią. Oni żyją w każdym ziarnie, słyszysz? Ziarno krzyczy krwią. Nie bądź pewny, że ci tam na pewno śpią. Oni żyją w każdym ziarnie, słyszysz? Wytłumacz się narodowi za wyśmiewania, przekłamania, za zaniechania po tragedii narodu. Wytłumacz się za butę i milczenie. To nie serce Polaka zdradę knuło, nie Polaka serce nienawiść posiało. Pytam więc, czyje nosisz serce? Komu służysz? Wytłumacz się. Serca Polaków biją. Myślałeś, że śpią. Musimy siać, choć grunta nasze marne, choć nam do orki pługów brak i broń. Musimy siać, choć wiatr porywa ziarno, choć ślad za siewcą kroczą stada wron. Musimy siać, nie wiedząc, w którą stronę poniesie wiatr i w ziemię wrzuci się. Nie wiedząc, kto i gdzie pozbiera plony, w dożynki czy radosny huknie śpiew. A nas tak mało tych, co mogą ponoć ze swych zapasów szczyptę braciom dać. I niech nie przy nas wzejdzie ruń zielona. My róbmy swoje, my musimy siać. Musimy siać, choć grunta nasze marne, choć nam do orki pługów brak i broń. Musimy siać, choć wiatr porywa ziarno, choć ślad za siewcą kroczą stada wron. Proszę Państwa, Krystyna Kwasowska, Darek Zawadzki, ja się nazywam Katarzyna Łaniewska. Dziękuję bardzo, że Państwo wytrwali z nami. Dziękuję Państwu, których zatrzymałam, że na stojąco Pani z laską stoi. I jesteśmy wzruszeni, że zechcieliście nas słuchać. A ci, co nie chcieli nas słuchać, poszli sobie. Trzecia.
Co? Nie, kochany, ale to ja to powiem. Symbolicznie bardzo.